لا إله إلا الله. بسم محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله. Шахьадат доаллар, Даьла элча хинна Мухьаммад пайхамар, пайхамар болаш. Дала къайле ца жийта, устаза инкар хьажа. Даьла элча устаза карахьа хьалхара хана къамаьл бутулуш. Ӏийсай цун дегӀа. Оаш мел бенна вай балар, Дала вайгара ийша шийгара мехкараш бе, кхоачаш бе, луре совгӀат бе, иншааллахӀ, кхоачаш. Дала Ӏаьсий вале, Ӏаьсий воккхале, бале вале, бале хетале. Бале Ӏаьсий вале, воккхале, воккхале. Даьлера къахетам, Бога вайга пайхамар уммата дукха. Дала кхетам мукъадолда, Дала. Планаш ва цхьан бехар тхогӀа. Сабаре волаш хьона. ГӀулакхаш волаш хьона. Дика саг вар из хьона. Хоза велавенна вола, миччахьа вал кхеташ вола, деза вола, гӀулакхаш вола хьона. Дала гешт долда тхона. Амин. Со йистхиланег варий. Со захал варий, Ӏийса. Дика гаргара саг ва. Тхона ер волаш хиннача гаргара да. Тхоца гаргало, массанеца гаргало лелаеш, массанеца безам болаш, хоза чакхваьлар ер. Дала гешт долда. Амин, амин. Ши баген дол, хьакъ гӀайбата хьалдоацаш, ламаз ма фадолаш. ГӀулакхаш, укх дӀаде дола гӀулакх, укх тхона хьаде гӀерташ ер де, дӀа ма хала гӀерташ. Дика вал хулаш, дӀаволаш ер де, Дала гешт долда. Ассаламу Ӏалайкум, ассалам. Эггара хьалха, е веннар дӀа а воллаш, укх бусалба наьха хьашт кхоачашде, Даьла хьоахаве деза, укх тоабан баркал ала ловр да. Даьла раьза хилва хьона, Дала могаш-маьрша болба, Дала эша ма болба, ма деза. Даьла, Даьла, ши вай устаз раьза хилва хьона, массане. Е Ӏийса, е Мазбик, е тха даь-ноанахой бареш кхоачара бола. Къаьстта е Мазбик ва е Ӏийса, хетарахь, ший баген дӀааьнначох мара укхунца да хаттар ца хулий, хаттар ца хулий. Безаме вар, сабаре вар, ламаз мара дала, гаргалоча, дика гаргара саг вар. Чу вахача, арахийцача. Дала раьза хилва, ахӀлу волва. Иман, сабар волва. Хьайри кашин массари, хьаьший маша доагӀача, Дала массари къоабалдеш долда. Ва алхьамдулиллахӀ, да аьлар аз. ЧӀоагӀа хоза баркал аьлар ва. Укх тӀехьарча шерашка дий, тайпан дукха тезеташ да, къаьстта укх юрта. Тезеташ даьлча, е юрт хьаоттар, зӀамига вар, воккха вар хьаоттар, оттар дий хьона. Хоза тезеташ дӀа а гӀолаш дий хьона. ЧӀоагӀа хоза урдаьхкад шо, Даьла раьза хилва шоана, хилча устаз раьза хилва шоана, массарашта. Е Ӏийса, даь-воша ва ер, планаш тхо дахача вӀашкахьа даьхад тхо. АлхьамдулиллахӀ, дукха кхыяьккхар, кхы планаш дий хьона, дукха Ӏуйре-сайре хьалхандаь дий хьона, сона зӀамига вар. Ишколе со чувоагӀаш хилча, тха цӀа къайла хилча, тха цӀагӀара цӀагӀа саг са хилча дий хьона, арахьа цига сай цӀагӀа мо чувода-водаш дий хьона, эш яхьмки хьаэцаш, чай хьаэцаш деза, иштта дохметта деза, иштта хьакхаш арахьа цига шеха ва со. Хетаргахьа, даьца-наьнаца дика хилчарех нийсвеце, укх дика ший даьца-наьнаца дика хилча дий хьона воацаш, иштта дика саг вар из Наьсаре. Ӏуйранна 6 сахьат даьлча автобус бахар. Ӏуйранна 6 сахьат даьлча дий хьона, ший балха дӀавода, дӀа а ваха, делкъа хила чувоагӀача хана, дӀачуэтте ший да-нана хьатӀакховште, шоайца Ӏочубоалабе чай малике, моттиге, юха чубугар укхо. Сайранна чувоагӀаш хилча дий хьона, ший база са хӀама яхьаш хилча, ший даьна-нанна хӀама Ӏояьккха мара, цхьа хӀама дий хьона ший цӀагӀа ший хьавац. Е Ӏийса иштта саг вар ер. Е Ӏийса ший даьца-наьнаца дика хилар бахьан долаш, укхун дезал, цун беркатах дий хьона, иштта дий хьона ший даьца-наьнаца. Укх Ӏийсай дезало, Ӏийсай цхьа мара воша вац, укх Муса, укх юхе ваха аз. Ший даьца мо дий хьона, ший даь-вежарашца дий хьона, ший даь-вешийца дий хьона, иштта дика ба уж. Даь-веший къонгашца дика ба уж, тхоца дика ба уж. Иштта дика вар из. Е Ӏийса дий хьона, чӀоагӀа велавенна саг вар ер, гӀийбат доацаш саг вар ер. Укх алхьамд ма аллара, баген дӀааьнначоа мара жоп дала дезаш ца хуле дий хьона, хетаргахьа кӀезига жоп духьал дукха, Дала гешт долда укхунна. Велавенна саг вар ер. Вай юрта арадале, хьалха планашка арадале дий хьона, зикаре волаш, зехьа волаш, михе волаш. Машен баха волча хана, грузовой машен, КамАЗ баха волча хана, автобус баха волча хана, бусалба наха накъавоалаш иштта вар ер. Укхаза Ӏовешал тӀехьа дий хьона, Даьла раьза хилва шоана. Со дукха лелаш, дукха долаш со. Оршот дийнахьа тха нана йолаш, укхаза Ӏодаьхка-даьхка, укх юхе из дагӀа-дагӀа дий хьона, укх васкет даь, Ӏояздаь со дий хьона, бага васкет даь дий хьона, со каша чу улла, дакъа ламаз дилла, орца валла аьнна, иштта къамаьл даь вар ер дий хьона. ТӀаккха бусалба нах дукхавезаш вар ер. Къаьстта укх кадина, дий хьона, Даьла хьоахавергволаш, сагӀа дуаргдолаш, дий хьона, васкет даь ва ер, шо декъахь, дий хьона. ТӀаккха турпал да киса кхувда ца дезарг а, укх Даьла хьоахаве дезарг а турпал да шуга. Баркал хилда шоана ладувгӀара, Даьла раьза хилва шоана. Баркал шоана массане, со се хьокхуьйтуш оагӀув, да, Марсбик а вовза, хозбик шу дукха ха я, зӀамига волча хана нанас каст-каста вовзаш шу агӀар цига, цхьа цулкъуш цига, дика воккха саг, чӀоагӀа нахаца а, берашца а хоза амирз волаш вар Марсбик. ТӀаккха Ӏийса массанена хьадеш да, иншаллахӀ. Из зоахалол бер ва Ӏийсай деваша Яхья вар, цун наьна Яхья вар. Ер цӀа шийна довза бер, укхазахьара кхыбар моттиг шийна довза бер. ЧӀоагӀа хоза бахар кхы. Ер найц хиннача хана денз цун молодняк чо хьахьокхаш гӀулакх, сабар, эздел. Цхьанне кхоачашдоацаш, иштта дика волаш хьавена ва Ӏийса. ТӀаккха даьша, ший даьца, наьнашта мишта хиннав хӀама яхар массане. Лоалахошта дика хиннав ер, гаргарча нахашта дика хиннав ер, массанеца дика хиннав. Из КамАЗ болх болча хана, дӀа мел аьнна сагага даьнна гӀулакх, зӀамига бӀалла вес ца луш, из хоза гӀадвахаш, ший букъаца гӀадвахаш, ТӀаккха бусалба мишта да, массане шоана дика хиннав. Дала гешт долда. Салам алейкум. فاتحة. Маьждиге саг ва, зерате саг ва. Уж хьа мел аьнна, дӀа мел дукха аьлча, дукха, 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 дукха ала догӀа, дика Ӏийса вар, бусалба Ӏийса вар. Иман да, Ӏазамиг ма аллара, баген дола къонах вар, Ӏаламат дика. Дала кашир долда. Дала ший дикане дӀакхоачалда. Массане бер, бер, ший саг ряд, Дала ший долда. Массане бер, дика Ӏийса вар. Дала зерат долда массане, дика хилар вай массане тешал долда, дика Ӏийса вар. Тховса шиннахьа да вай. Аз е Адам бехараш а, эгӀа сагӀа да. Хьогаш хьогва. Ахьмад е Вахаз бехараш а, совца бар. Ама мичав? Ама цига ва.